Nos a atendé e tema mas importante ku nunka den e situashon ku mundu ta, ta outogobernashon, kolonisashon, ku lamentablemente ta sosodé ku diferente paisnan den Karibe i den Latinoamérika, no den formanan manera ántes nos konosé di invashon, sino basá riba otro métodonan, por ehèmpel parti finansiero. Den kaso aki nos tabata tin un meinta awe ku nos a ta hiba diferente kombersashonnan ku diferente koleganan di Latinoamérika, por ehèmpel Argentina ku nos a papia riba e situashon di Islas Malvinas, e posishon ku ku Inglatera ku ainda a kolonisá Malvina ku ta pa ta un propiedat ban bisa di Argentina segun nos kuadro geográfiko pero tambe historia. Nos a papia di Puerto Rico, un pais ku ta kai den e Estadosnan Uní di Merka ku tiki tiki a en bes di ekspandé nan outogobernashon tiki tiki esaki a wòrdu kitá for di nan. Nos a papia over e situashon di Boneiru ku e su nan lucha pa pa tin mas inklushon di nan propio hendenan, outogobernashon ku en bes ku esaki bira mas tiki tiki ta wòrdu kitá for di nan for di for di Den Haag. I tambe nos a papia klaro di di Kòrsou kon nos a tambe a nos haña nos outonomia pero na kaminda na momentonan ku bo mester haña sosten ta usa mekanismonan por ehèmpel finansiero pa meskla òf tin outoridat riba bo kosnan interno. Por ehèmpel den temporada di covid ora bo ta buska un sosten finansiero basá riba humanidat e ta wòrdu usá komo momento pa kohe poder i mishi ku kosnan interno di bo pais pasobra bo mester e sosten finansiero. Nos a papia un tiki tambe riba e leinan di konsenso di dies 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 kon esakinan a bai. Ke men ainda tin hopi nos ta Ken bisa nos ta paisnan outónomo, meskos ku Aruba tambe. Señora Evelyn Wever-Croes a duna un bon reenkuentro di kon kosnan ta bayendo na Aruba pa loke ta trata por ehèmpel e lei di Reino Hoffa ku ta un lei den kuadro finansiero tambe pa supervishon. Kon tiki tiki esaki ta mishi ku bo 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 bisa outogobernashon, outonomia den bo pais. Anto esakinan ta kosnan ku den e organisashon Kopal ta hopi importante pa nos keda papia riba nan, keda mustra riba e e diferente senarionan aki pa nos zòrg pa e pueblonan konhuntamente tin un bos pa por mustra mundu henter, no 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 Hulanda den e kaso sino mundu henter ku e kosnan aki ta kontra di loke nos a determiná den nos den mundu den kuadro di outodeterminashon segun artíkulo 73 ku mester sòrg pa emansipashon di e pueblonan ku tabata kolonisá den e kaso aki Aruba, Kòrsou i Boneiru.